Kobar. Kobar. Pindah yang di situ tuh. Ya, kan, beda tuh, pindah dari situ. Apa tuh? Nomor 8, kode berapa? Minta baru tarlari. Kasih dia kuasai, sambilan. Apa? Habis, habis. Ini, ini. Masih bisa baca. Masih bisa baca. Jangan pas yang itu apa? Yang itu ya, Musa. Masuk. Pergantian pemain dari The Brothers, keluar Aska nomor punggung 10, masuk Roy nomor punggung 17. Dobol. Pigi Nando, pigi Tito. Pigi dia. Terus, terus. Nando, Nando. Sini. Sini, Nando, aduh. Fokus lai, weh. Modal tadi tu kase isi gol langsung sana sudah. Ayo. Penalti. Nando siap, lebih siap boleh. Fokus sih. Sudah langsung gawang, jadi Nando seng tau. Kalo Nando minta bola. Wasit. Pergantian pemain dari K2M, keluar Kabir nomor punggung 26, masuk Endi nomor punggung 28. Nando kosong. Nando. Nando shoot. Wih, Nando penyelamat. Tunggu lah, tunggu lah. Nando kuat, Nando. Kalo basar itu dia cari isi. Dua orang sa bikin rame. Dua orang sa bikin rame. Tambah dua lai boleh. Tambah se. Boy. Ini sempat kita tak lagi. Tak jadi. Nang datang. Nando muka. Bisa, bisa memang. Pigi paksa. Ya. Iya. Lukas masuk boleh. Bale, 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 bale. Jang manyasal. 10 orang nih. Ah. Masih pukul, wasit. Victor bingung tadi. Alah, penalti lagi apa? Ambil bola tuh. Allah. Ini kok tadi nanti Osi kayak. Yang dua fokus. Kaluar, ayo Nando. Nando kaluar. Kaluar sini. Oi, satu kaluar. Nando. Masih ada satu kaluar. Masih Nando tuh. Nando free. Dia pung apa saki? Ini di sini dulu. Capek sih. Dia capek dia. Ih, masih. Ih. Ayo, ayo, jaga orang, eh. Ah. Mana dong, apa suruh main bola? Tenang, tenang, tenang. Nando ini musti minum sopi yang mau boleh. Yang 50. 50 tuh. Nah, tiga apa? Kaluar, Nando. Iya, itu mau malawang. Pigi, Nando. Nando maso, Nando. Kasi buli. Nando kaluar sini. Nando setengah mati. Setengah mati, setengah mati. Macam pemain ini lagi istirahat, boleh berganti. Hitam. Ya, tambah. Setengah mati. Dan dua, jangan lewat. Pokoknya setengah langkah saja. Lalu kasih. Alah, lama. Kasih sudah, Adi. Ih, situ, ih. 17, 17, nih. Ayo, 11. Opas kuat, ingatan. Kuat. Ando hancur. Anu kuat. Aldi. Boleh. Sadap. Capat sadiki. Boleh muka, eh. Ambil siapa yang salah tuh? Ih, balong abis kedua, babak kedua lebih lama, eh. 3 menit, 3. Nah, itu cepat. Gawang sekali. Nae. Ejek sa, ejek. Ambil dia, Nando. Ambil dia. Nando paksa batul, Nando. Wasit. Pergantian pemain dari KDS, keluar Indi nomor punggung 78, masuk Ronald nomor punggung 12. Penalti. Ada yang viral. Dia memang bagus. Dia nggak mau, tapi dia betul bola bagus. Nando susuak. Kira ini main di Paso gitu. Tapi bisa mau kerja. kali. Nai, Nando. Ini kalo sama tabrak dia mati. Dia kedup-kedupan. 1 menit kapan nih? Batul-batul, Len, se. Gol kedua dari K2S. Yang mencetak gol Semangat, Ti. Skor berubah menjadi 1-0. Habis, habis. Habis. Habis pas waktu ya. Bukan. Sapa itu ambing sepatu dong?